Zu berkongsi peristiwa pengalaman. Kata Zu, apa khabar Kisi dan juga selamat malam. Khabar baik. Saya ingin menceritakan satu peristiwa yang menyeramkan berlaku di salah sebuah blok berdekatan dengan rumah saya. Rumah saya ini Kisi terletak di Bedok. Bedok mana? Bedok South, Bedok North. Beliau tak nak beritahu tapi katanya di salah sebuah kawasan di Bedok. Tempoh hari saya balik agak lewat lah. Jadi daripada kawasan tempat saya turun dari teksi nak masuk ke dalam tu, saya harus jalan kaki. Dan lagipun Kisi, sebenarnya saya nak keluarkan duit di salah sebuah kolong blok di berdekatan dengan rumah saya. Jadi kata beliau ni, sebab tu taksi tak masuk ke dalam lah. Jadi taksi ni berhentikan dia di luar. Dia keluarkan duit dari kolong blok, bayar duit taksi. Kemudian dia terus berjalan kaki. Sebab jarak daripada kolong blok yang pertama, rumahnya adalah kolong blok yang keempat. Ataupun yang ketiga, minta maaf. Dan kata beliau, kata Zu, bila dah keluarkan duit, dah bayar duit taksi, saya pun jalanlah perlahan-lahan. Kemudian di blok belakang rumah saya, betul-betul bahagian belakang blok tersebut, saya dengar orang panggil, psst, psst. Jadi saya pada mulanya tak perasan. Agak lebih kurang beberapa tapak setelah saya keluar dari kolong blok, orang panggil tu kedengaran. Tapi saya tak toleh. Kali ini dia panggil, "Hei!" Bila saya toleh ke belakang Kisi, melihat rumah di tingkat 2 kalau tak silap saya waktu itu. Melihat rumah di tingkat 2, saya terperanjat. Rumah tu gelap. Tapi dalam rumah tersebut di tingkap dapur, kelihatan macam ada sesuatu sedang berdiri ataupun seseorang sedang berdiri dan melihat saya. Bila saya tengok pusing belakang, orang ni nak takutkan aku ke? Saya pun pusing balik dan jalan terus menonong Kisi. Bila saya jalan terus, orang tu panggil lagi, "Oi!" Saya toleh lagi, benda tu masih lagi berada di belakang. Kali ketiga dia panggil, saya tak toleh, saya jalan buat bodoh tak layan Kisi. Dan kali ini saya jalan di kolong blok satu lagi ni. Sedang berjalan di kolong blok satu lagi, takkanlah Kisi, blok saya begitu jauh, masih kedengaran orang memanggil saya, "Oi!" beberapa kali. Bila saya toleh, tak ada apa-apa. Dan saya terperanjat apabila teringat pernah diceritakan oleh nenek saya bila kita balik rumah selepas 12.30 malam. Bila sampai di rumah selepas 12.30 malam, sedang kita berjalan, tiba-tiba di belakang orang panggil kita, "Oi!" Panggil nama, jangan sesekali kita toleh. Sebelum toleh, hendaklah kita baca sesuatu, baru kita toleh. Kalau tidak, benda tu akan ikut balik. Jadi Kisi, bila dah bawa kolong blok rumah saya dengar Kisi benda tu, "Oi!" Kali ini saya toleh dan terus terperanjat Kisi apabila saya teringat kata-kata nenek saya serentak. Terus saya istighfar berkali-kali dengan harapan benda tu tidak ikut saya pulang ke rumah. Saya terus tekan butang lift. Bila tekan butang lift dah sampai, pintu terbuka, meremang bulu roma apabila dapat rasakan macam ada angin tiup masuk ke dalam. Kisi, saya batalkan niat untuk menaiki lift sebab rasanya macam ada sesuatu yang tak kena. Memang benar Kisi, apabila saya tinggalkan lift tersebut untuk naik tangga ke rumah saya di tingkat 4, saya naik tangga yang pertama sampai tingkat 2, lift tu sedang naik perlahan-lahan. Saya boleh berdiri dan lihat lift tu. Bila lift tu naik sampai tingkat 2, melepasi tingkat 2, dari cermin lift tersebut, saya boleh lihat Kisi, dalam lift tu ada perempuan tua sedang berdiri sambil memerhatikan saya dari dalam lift. Kisi, para pendengar Ria 897, kata Zu, bila sampai di tingkat 3, antara 3 dan 4, saya dapat lihat dari celah tembok, dari celah-celah tangga, pintu lift sampai di tingkat 4, pintunya terbuka. Saya tak berani tengok apa di dalamnya. Saya terus naik ke atas, kepala tunduk ke bawah. Yang menghairankan saya tekan butang lift, tapi saya tak tekan pun tingkat 4. Macam mana lift tu boleh naik tingkat 4? Sebelum masuk rumah, sempat saya merenung ke dalam lift. Tidak ada sesiapa di dalamnya. Tutup pintu, saya kata Alhamdulillah, masuk dalam tandas, cuci kaki, cuci muka, dan gangguan hanya setakat di situ saja. Jadi itulah pengalaman peristiwa yang diketengahkan oleh Zu, pengirim kita dalam rancangan Misteri Jam 12.